Bienvenue à cette 22e capsule historique relatant une des facettes de l'histoire de Cowansville, celle d'Ernest Racicot, le premier avocat francophone de Swedesburg. Je suis Michel Racicot de la Société d'histoire de Cowansville. Né en 1835 à Sceaux-au-Récollet, une petite municipalité faisant maintenant partie de Montréal, Ernest Racicot était le fils d'un notaire. En 1848, Ernest entre au séminaire Saint-Sulpice à Montréal, où il fait son cours classique. Élève brillant, il se mérite plusieurs prix. Au printemps 1855, il quitte le collège et entre dans un bureau d'avocat de Montréal comme étudiant en droit. Puis, le 5 juin 1859, il est admis au barreau et il décide de venir s'établir à Swedesburg, où le tout nouveau palais de justice est sur le point d'ouvrir. Il est le premier avocat francophone à s'établir dans le secteur. En novembre 1860, il s'associe avec l'avocat Edwin Cornell de Stanbridge. Cette association prendra fin en septembre 1872. Par la suite, il pratiquera seul pendant près de 25 ans. Bâtonnier du district à 2 reprises, Racicot sera également nommé conseiller en loi de la Reine par le gouvernement provincial en 1878 et par le gouvernement canadien en 1887. Au printemps 1878, à la demande de plusieurs électeurs du comté de Missisquoi, Ernest Racicot se présente comme candidat libéral aux élections provinciales. Le 1er mai 1878, il remporte le siège par une majorité de seulement 18 votes, défaisant ainsi le conservateur George Barnard Baker, solliciteur général du gouvernement précédent. Mais le 29 octobre 1879, Racicot traverse le plancher de l'Assemblée législative au milieu d'une crise parlementaire et va rejoindre les rangs du Parti conservateur avec 4 autres de ses collègues, entraînant ainsi la démission du gouvernement libéral. Ces 5 députés seront surnommés les 5 veaux par leurs anciens collègues. Les électeurs n'acceptent pas cette décision, car aux élections de décembre 1881, Racicot est défait comme candidat conservateur et doit reprendre son rôle d'avocat à Swedesburg. En plus de sa profession d'avocat, il sera nommé commissaire du Fonds d'emprunt municipal de 1882 à 1885 et participera aussi à la révision de la loi électorale du Canada entre 1887 et 1889. Au niveau local, après avoir été conseiller municipal pendant quelques années, il sera maire du village de Swedesburg en 1888 et en 1889, avant d'être nommé préfet du comté de Missisquoi. Comme beaucoup d'hommes brillants de son époque, il fut membre et aussi un des officiers de l'Institut canadien. Fondé à Montréal en 1844, l'Institut canadien regroupait des réformistes ouverts aux idées libérales plus avancées, idées qui étaient souvent jugées anticléricales. Racicot sera aussi un des membres influents de la Grande Loge des francs-maçons, siégeant même avec Sir John A. Macdonald, le premier ministre du Canada. En 1868, Ernest Racicot avait épousé Susan Barker, la fille d'un hôtelier de Swedesburg. Le couple demeura dans une magnifique maison qu'ils avaient fait construire vers 1875, maison qui fait partie aujourd'hui du circuit patrimonial de Cowansville. Leur maison, située sur la rue principale, abrite de nos jours le gîte touristique Manoir Swedesburg. Ernest Racicot se disait athée, mais curieusement, son frère, Monseigneur Zotique Racicot, a été évêque auxiliaire du diocèse de Montréal de 1905 à 1915 et est inhumé dans le caveau de la basilique Marie-Reine du Monde de Montréal. En 1896, dans une lettre à un ami, Ernest Racicot avait écrit « Mon épouse est membre de l'Église anglicane et elle prie pour nous deux. » Ernest Racicot décède à Swedesburg le 18 avril 1909 à l'âge de 73 ans. Un commentaire personnel pour conclure cette capsule historique. Ernest Racicot et moi sommes parents, mais de très, très loin. Son 2e arrière-grand-père était mon 6e arrière-grand-père, Jacques Racicot. Le premier Racicot arrivé au Québec vers 1715. Toutefois, nos lignes ancestrales se séparent dès la 2e génération au Québec, raison pour laquelle nous sommes des cousins très, très éloignés. C'était l'histoire d'Ernest Racicot, le premier avocat francophone
de Sweetsburg.